ija jing un. Record jong office a um soh kei ahi jeh in. Tunin defense ho le finance ho chan gei ana tol u tin phat ho ina chai diu ahi. Phat masapen in chol lheh jongleu hen tu phat chan gei a pon thot ta pong a lhangsung mite ho chunga kipa thu kahin phong in, namasang uva Saikul gamkai defense mina report neocha pe thei a kaum jeh in, kakipah in kajahna salam kahin pe uve. Chule lam chom cheh a lamkai jouse, chule tuni ministry la pi pau pastor pa hin, VIP ho sese jong jana kapen. Tunia Saikul gamkai defense mina chomcha report kaga pe nom chu kipa thu neo kasei. Gamkai chom chom hon eisei sei uvin tin, eidemnau tamtah um jongle, kakipana tah khat chu Saikul gamsunga mi jousen gal hung kipat til a natohna pentah u chu frontline a jukham sava pum lou ne puma gal nakap u hi. Minu mipa, haosa upa, hou lamkai, mi tamtah napohnat. Tunin kavet nai le hiche napohnatna ho jouse chu ol ol in hung chal chal uvin ahile, permanent volunteer tutu hin mi 476 training ichaisah tauvin, frontline a taona mang pumin duty pu thei tauvin. Akisei ngainau jouse ijouva section command hon mi lah a report ahin bol uvin ahile, i volunteer ho jouse jal in Pathen thangvah ute. Anina a, hiche volunteer tohgon hung kinei laitah in defense hi sum le pai in kinei poi. Ahinla, lhangsung mipite tepna nakinei jin, chouna nakinei jin ahile, nangho panna jal in, atoh lou ho chunga vang kipa thu kasei nom pon. Atoh jouse chunga kipa thu kahin sei e. Ijouvin frontline a duty bol ho agenthei nau ahahsat dan thu ija tauvin, nei kithopi uvin ti hi nasatah a sei u ahi jeh chun, lhangsunga nu le pa, pi le pu, sopi u le naote ho, gal inei u ahi. Konkhat in gal um lam hepoi. Hinkho nomtah mang ding chu hung tamtah in. Tunia kasei nom chu, ijouva chate naote hovin sangkhol lum angaicha tauvin, defense keiho hi, keiho hina kape thei u imacha umpon. Agamsung mipi sepai ahiuvin amaho chu. Ahithei ahile, jacket khat khat beh ichoh joupi nadiuvin tuni hin sum le pai 100 200 ni cha hijongle sepkhom leu hen ti jong chu kana gel u ahi. Mi hi alhom lheh jeng tan. Kiphet lam jong aumin, hijongle gam le nam a dinga bul mi akipedoh thei ahile, hiche 10, 20, 100, 200 ho chu it pou tin. Ahithei ahile hiche hi, KSO lamkai hon lungset tah in kahoulim sunga hin aban bana nahon jong nin kithopi uva, volunteer ho von lum chohna ding hi neokhat donation bol u hitin. Tuni seh jong kati pouve. Tu hapta sunga hin sum le pai themkhat hi u le nao gamkai mipite ho jo kham kham in pang u tin phalbi hung hitan. Eihon iji icha toh nomtah a, adap le meiphu kiti uva, bon lum a nomtah a igeh uva hinkho iman u ahi. Icha inaote ho volunteer ho genthei dan ivet nai le, amaho jal a nomtah a hinkho iman thei jiuvin, eihon jong ibol thei pen u thil dang aumpon, hiche von lum chohna dinga hin jo kham kham in pang cheh u tin, tunia pe jou louvin jong jing le thai le pe thei u ahi ti chu kahin phondoh kit e. Abana, tutua hin Defence le Saikul gamkai Inpi in tohgon a kinei len pen chu in dan a sa naicha um Khamenlok area hi jani haptan jong lhang haosan kikhom in, Lhanghom sa ho jong kipa um tah chu. Mipi chenkhomna khopi semdoh dingin amahon jong pha sa uvin ahile, Khamenlok area haosa ho chunga kipa jal in khat khut beng kit ute. I gam u ahi, i nunglona diuva chu pan i lah diu. Hichea hi defence le inpen, alhang mipi koi hile thu hung kipe a, hiche ni le hiche bol ding, hiche ni le hiche bol ding ti hung kisei ti ngai le, i umna cheh uva thu ngaikhen chai nom dingin tepna kanei e. Chule hiche gam hi i dalha sau mun khat ahitah jeh chun, i nunglo theina diuvin mipin jong taona in Kuki Inpi defence tohgonna noi alolhin theina dinga maicham ina sem jing diuvin mipite ho tepna kanei e. Abana, hijouvin volunteer chapang ho kakipah lheh jengin, athusei doh ho, apohnat dan ho, thusim ho chu ija tauvin, kanam mite ho, i gal u hi phatahsel in veleu hen. Tujing tujan Moreh a thilsoh khu hetman louva Saikul a hung soh ahi. Kihusa imu ngai e. Frontline a volunteer permanent duty apoh manin lungmong jeju lung poute. Eiho hi katamo pen tah hi, ihin dan u. Deiumlou pen tah hi. Thil agin bou le ikilungto uva, thil athip le imadan a ngaichon pou hi. Lungdon um tah hi. Akichihsa kon khat chun galbon um talou ding ti kit ve tau. Igeltoh sa ngai le, lamkai mopo jouse gin jong ahah in. Thagum hung lhing tai. Akipat til a chun, lamkai jouse, haosa jouse, mipi, aham jouse, kigol lou bia gal i dong iti soh kei. Ahile thagum sunga ipi bol lou tauvem? Iti kigot tauvem? Ihin dan u hi phatah a kavet na hile, thil agin tah a sia. Kho hephalou da hin kho iman pou hi dalha tau ti ngau te kati. Tunin igalmite uvin muntina training abol uvin, gal akipan hilai a kihing kei uvin. Eiho jong ihamdoh le gal akipan hilai a itiuvin. Iti le kipat diu ham? Iti na kigon tam nang? Kuki Inpi ho kigon ding ahipoi. Defence ho sese kigon ding ahipoi. Thingnoi nei ho sese kigon ding ahipoi. Mipi kigon diu chu. Kasopite ho. Israel ten jani dung chakhat in gal anei. Israel te gal sah hi Kuki ten khilna nei u te kati nom e. Hetman louvin gal anei tauvin. Nikhat nini sunga koima kou lou pen Israel nam koi hile vannoiya aumna mun cheh a pat a Israel an del soh kei u chu. Ka gam sunga gal um tai tia, he jousen agam an del chu. Ibon a eihon gal um e tia, igam idalha uva, mun chom a ijao. Pathen phattheiboh ichan thei lou diu ahi. Leiset hi angailu pa, akhohsah pa. Thing ama pumpan bou, leiset anei hi kasopite ho. Asepai ho gal a konin, a-city u Jerusalem a cross apu uvin mipin. Jesu Christa thahatna asam uvin, hiche cross chun Israel in gal ajosah ding ahi. Cross chun Israel gal ajosah ding ahi tia asam u chu. Hijeh chun Israel te gal sah ni tunin, amaho Pathen jong tunin eiho Pathen ahi. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun tunia nu le pa te ho, lhangsung mipi te ho, kilungto tah a ipan lou uva ahile, gam le go ilhaso diu dinmun in aumin, Moreh jong pona nom tah ahi, phat sot tah ahi. Aphat laitah a nai toh lou vai le, phat ahung kile nung sanga hi hah ji ahi. Hijeh chun tuni eiho jong Saikul gamkai jong, thalheng jing poi te lungmong in um pou te, eiho dinga kigot phat le tu. Phat nunung sanga, phat hung kichang ahi jeh in kithat lam um in kasei nom tamtah um jongle, tuni khoa dingin report chomcha kahin peh na le, neokhat kaga sei nom ichan chu hihen lang, achaina a Exodus bung 14 a chu ivet na hile, i Bible uva kimu chu, nangho dingdet poupou uvin, na Pakai, na Pathen uvin gal asat ding ahi, ti pa chu tunin sumil pou tin, ahi tina ma toh pangkhom jing ute, ti hi Pakai mina kahin tep nom e, kakipah e. Saikul gamkai Defence Commander pu a kona Defence